Мэҥэ Хаҥалас улууһугар быйылгы сылга гаастааһын үлэтигэр уопсайа 20 мөлүйүөн үп көрүллүбүт буоллаҕына, Төҥүлү нэһилиэгэ 11 мөлүйүөн 700 тыһыынча солкуобай суумманы ылан, ыаллар дьиэлэригэр гаас киллэринэллэригэр субсидия быһыытынан тыыран күн бүгүн бөһүөлэккэ үлэ салҕанар. Биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт салгыыр. 16 сыллаахха дьэ бу Төҥүлүгэ бу биһэргин илин өтөххө гаас кэлбитэ наһаа үөрүүлээх. Табыйы саамай тымныйга тохсунньу уон аҕыгар киирбитэ миэхэ дьиэбэр. Онтулата биир хаддаҕаһы отто иликпин. Осенан дьэ киһи ынньанар эбит. Холобу хотоҥҥун иҥин таах хороҕун. Урут ыксал боонон оһоххун куоттарымаары хаба киирэҕин иҥин дьэ. Төҥүлү төрүт олохтоохторо Кычкиттар дьиэлэригэр гаас киллэрэн, кырдьар саастарыгар сынньалаҥнык нус-хас олорор буолбуттарыттан үөрэн үтүө сонуннарын кэпсии тоһуйдулар. Кычкиттар курдук Төҥүлүгэ күн бүгүн 170 ылга гаас күөх төлөнө холбонон олорор. Гаастааһын үлэтэ бу нэһилиэккэ өссө 2011 сылтан саҕаламмыта. Үлэни Сахатранснефтегаз тэрилтэ иилээбитэ. Бөһүөлэккэ уопсайа 586 ыал баар эбит буоллаҕына, өссө 300-тэн тахса ыал гааска холбонорго бэлэмнэнэр. Билбэттэр эбит тугу туох докумуону туох докумуон наадатын, тугу тиксэрэллэрин, кимҥэ ханна баралларын, ол онно информация итэҕэһэ көстөр. Өйдөтүү үлэни ыытабыт, манна биллэрии игин таһаараммыт, бу маннык наада, оннук наада, бу манна бараҕыт, онно кэлэҕит диэммит барытын быһаара сатыыбыт. Онон отто иһин дьоннор хайааннар билэннэр уже билигин хайаан эрэллэр. Билэн эрэллэр, ол иһин докумуоннарын иин эккирэтиһиилэри тупсан эрэр. Ааспыт сыл күһүнүгэр Михаил Баишев дьиэтин салҕаан бэйэтин күүһүнэн гааска холбоммут. Онтон кыһын Баишевтар ол төлөөбүт харчыларын төннөрбүттэриттэн дьиэ кэргэн үөрүүтэ муҥура суох. Битиини наһаа хойуталан кэбиһэммин субсидия тиксибэтэҕим. Ону хайдах гыныахпын бэйэм киллэрбитим оттон. Хаҥа дыл кэнниттэн хата возмещениеҕа докумуон хомуйаллар үһү диэн биэрбитим. Аны возмещение ылар буоллубут. Бу күннэргэ Төҥүлүгэ гаас ситимин тардыы үлэтэ салҕанар. Эбэн эттэххэ, Төҥүлү нэһилиэгин дьаһалтата сөптөөх үлэни ыытан, 11 мөлүйүөн 700 тыһыынча солкуобай сууманы ылан субсидия быһыытынан түҥэтиэхтээх. Онно эбии 1 мөлүйүөн үбү бэйэлэрин күүстэринэн киллэрбит дьоҥҥо харчыларын төннөриэхтээх. Зоя Герасимова, Василий Петров, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.